Fáidir, go dtí Nuacht Raidió Teilifís Sasana, san Nuacht Inniuh. Tá banríon Sasana ag zuchtán na hÉireann ag fnach le chéile Haríthe ag Ghaeilge Windsor. Tá banríon Sasana an hastar fad, cad go díorcha tá tuachtáin ag déanamh chun an bhansá a chuir gáirí den chiadú riamh. Chomh sin, tá buachal nua ag an tríseach, agus ní féidir iad a scaró na chéile. Buachal maithe ag déanamh an number baile le chéile, chun éire ag Sasana i dhéanamh díorach mar an gcéanna, agus gandát ag tugann féinfigna le Obama. Mar tá siad go léir chomh cool son. Fan second, call me gnách réal an chlársa stoppa, a tá scéal uair ag teachta staach, tá an fearsa ag tomáin timpeall na cathrach sa chársa agus tá sé ag leagad síos méidir isce. $2 ní hasíon ag díal tá léir an isce, lofa hagan mach as na sconaí in éireann. Má híonn tú é seachan siúig, tá sé neaslach agus dúir nuacht na hÉireann, tá sé ag leirt seanna hangigant dar bhenim Gaeilge. Má cín tún fear seo, chuir léir na Gardaí an bhfuil, anas go bhéidirlinn é a chuir brísún agus beag cúnas ar fáidir na leab líana na hÉireann ríis, agus is féidirlinn go léir títam chola le chéile i damta na Cuirim.